Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bidiyó ainné beci kúcir hotá. Allah Kuranor mazé zendilla hoiyé, héndilla foman faidde. Allah Rahmanur Rahim. Duniyar insán beggúne fásek ói fare. Allah Kuranottú uggúa okkol de asé de bettó ói no fare. Ze kukulenga de asé de, gubone de asé de, etodin de asé de Ruáingar uore ham goijjé. Ruáinga yián zani no fariyóre kessú kessú Ruáinga okkol de asé de, ARSO re ettefak goríballa buli de asé de, ARSO Islami mazé ettefak óiyore ham goríballa beci maincé arzu tamanna goijjé. Ki maincé de asé de, Daktor Yunus sáb, Nur Salam sáb, baade tarár nam dóitte hodúnottú córom lage, añárar zein niki elómdar manúic asé. Ó báiyain, tuáñra baáror decór mazé ki gorór? Tuáñra aiyóre de asé de Arkanor mazé hodom dó na, miliyóre ham goró na. Ei yián añára montara háino hoi, añárar hodún manúic zein jeneral cíkka asé, kessú alem ó asé ér bútore. Iín ham beggún ARSO ye goródde, ARSO ttú asé de átiyar, ARSO ttú mecin asé de, ARSO ye moóic banai fare de, ARSO ye en banai fare de. Beci maincé de asé de, ARSO uore de asé de, beci ekin rakíto, Abu Ammaror uore de asé de, ekin no rakíto. Beci maincé, kiyá Abu Ammaror uore ekin no rakíto de, Abu Ammarore biccác gorí no fare de kiyólla, híba hítara dolor manúic no de. Añí Allah ye Kuranor bútore uggúa "بل هو خير لكم، شر لكم" buli hoiyóre uggúa ayat asé sura Bakarar mazé balla. Añáttu ayat lombor uggúa monot nái. E aijja kukulengi de asé de midiyarore, BBC r midiyarore ziyán hoiyé buli hoór, baade añárar Abu Majid báiye de asé de hóbor yiánore buzái dite boi boi hoi goijjé. Asolor mazé ítara toto mozot tori zagói de kiyólla hoóni, hotá honnín hoçé hoó fore, hondilla gorí hoó fore, yiánore hára felaiyóre kessú ítara gollot gorí de dahái de óile, taráttu yián uore dhorai zagói. Ó báiyain, ó Abu Majid bái, dhoraile honó ekkán ham gorí no fare. Honó uggúa maincé tuáñre sóiyi dahái diyé buli, tuáñttú yián dhoraibár kessú nái. Añí kukulengar uánore cúkuriya goijjí, ziyán gom goijjí yiánore añí hámaka gom hoiyúm. Ar ziyán háwaiye sorharor fúañti ham gorédde yián, hoiyé de Allar Kuran motab borabor foman lot faiyé kiyólla, hók ziyán gubon gorí no fare hoiyé de Allaye seres gorí. Hoó de tuáñra hók hándin faribá de hókore gubon goríyore zodi se añár dinore dóngco goríbolla tuáñra ham goródde óile, tuáñra hók hándin gubon gorí faribá de. Baade hók ziyán hámaka nocor ói zaibói. E ARSO Islami mazé, ARNU, ARU, baade munna guru, munna guru kodin beggúne zibá susi, ceccá boda uggúa asé yá. Nobel su faiyóre borbad diyé de, ér bútore fura duniyar insanor bútore Nobel su borbad diyé de, óiye de susi iri. Kiyólla asolor mazé ibá Nobel su fail de ottór mazé ibáttu gyan buddí accíl de óit fare, honikka dalali no goré ibár mezas loiyaré, ibár demak loiyaré ham goijjé. Nobel su fai baade ibár lain arek mikká giyói. Decór pablik ore de asé de, hondilla goríyore, ettefakot aníyore, decór mazé uggúa de asé de, demokresi keéngorí gorí faijjum de, ibá yiánor uzu no za. Ibá Nobel sur mazé fail de yián né, military ttu keéngorí de asé de, pawar de asé de, asé de yián, military pawar ore homaiyore, fura Myanmar or pablik ore keéngorí ettefak goríyore, keéngorí dec yiánore totour goijjum de, fura duniyar lói sofarat talukat gorí, yián ibáttu monot no accíl. Yián ibá hára félaiye, ibár Nobel su fail de, ibár gyan buddí di fail né, Nobel su fai baade ibár gyan buddí uldha ói giyói. Mogor hotá dórim né, military hotá dórim né, ikkár hotá dórim né. Etolla ibáttu aijja 100 bosór, 100 bosór no, 600 bosór ziyólot hono óibo, gona dóde na ibár ziyóli. Alhamdulillah yián. Toi zettór mazé Allar muúmenor fokké Allaye ham goré, baade muúmen ibáttu zodi cókti no táileyó, endilla endilla hók hotá zahér ói zagói deriya. Kukulenga tará hók hotá zahér gorí dedde. E añárar manúic kessú maincé de asé de, ettefakor hom maribálla buli, ziínottú arzu tamanna asé, e hítarar de asé de, hof yiánore hótom goríbálla buli, Kukulenga tará, Kukulengar hotáre de asé de Allaye ezahar gorí dedde. Allaye ezahar gorí dedde. Susi hoó de ibá honódin nocor ói no faribó, tuáñra dekíba né. Eçé mazé mazé hoó ya, international community ye hoó. Añára Ruáingar hoó de hámaka bisar gorí diyó. Ruáingar manúic kessú ítarar lói zuhazuk de etolla hoó de. Honódin gorí di no faribó. Nizor cókti dehá foribó. Nizor cókti dehái baade Ruáinga nizor cókti lói ói faribó de. Rasta yián baade Allar kosom ar honó hotá nái. Amerika goilto saá de zatisonghor maiddome. Zatisongho bol goré de Ruáingar bisar gorí dim buli hoó, Amerikar uore ekin goríyore. Añárar yiáno beci haçahaçit fori giyói. Añára mazé né, kiyé de asé de Mog bagiré loiyaré Arkanor mazé suzuk loito saá, ar kiyé de asé de Ruáingaré loiyaré Arkanor mazé suzuk loito saá. Kiyólla de haçat ói giyói de, duniyar mazé rajniti hoó de ibá, siyasot hoó de ibá, dibak ói giyói. Eciyar de Iruk, báfa foribó, hotábattári hoití báfa foribó, solafira goittí báfa foribó. Montor tará dibak ói faribó de, añára Ruáinga dibak no. Añáráre loiyaré honíkore cuarto yó hásil goittó no diyó, añára yó honíkore loiyaré cuarto hásil no goijjó. Añáráre Amerikaye héçe zaiyóre hókumot gorí no faribó añárar Arkanor mazé. Ar añáráre, añára Cinare añára Amerikar loi mukabela goittó no diyum. Ar Amerikare yó añára zaga diyóre Cinar loi mukabela goittó no diyum, Raciyar loi mukabela goittó no diyum. Añára yó kiyór sártolla dua di gorí na no? Añára yó kiyór sártolla dua di gorí na no? Hétolla añárattú nizor sárto loiyóre añárattú Arkanor mazé thiki táa foribó. Híyan buzí faijjé de óilde añárar amire muhtaram. Military hóbororé nocor gorí duniyair muúntu fúnon, hítara de asé de añáráre military dalal banon. NUG r uore de asé de ekin goríyore NUG r fúañti solon, hítara de asé de NUG r dalal banon. Ya RSO Islami mas NUG r dalal diyan foman ói giyé goi. Añárar íbare honókiye na Mogor dalal banai faijjé, na Bormar dalal banai faijjé, na de asé de Irukor dalal banai faijjé, na de asé de Ecia, Racia de Cina, Uttor Koriya, endilla de asé de India, honikor dalal banai no fare. Ín ki, yián har giyan buddí, har de asé de hékmot tuñí hoi faro né? Tuáñra hoi faro né? Yián hékmot power har hoi faro né? خلق السماوات والأرض hoiyé de. Malik, zibá fura duniyair de asé de, fura duniyair de asé de, átot rakíyore kontrol gorer, híbar hékmot. ARSA hoó de íba, Rohingya military hoó de íba, Allalla buli ham gorer de ham foman dibálla, honikor dalal no bana de, walla sukor faní aijja gañttu. Rohingyattu buzí aite ken eto bosór lage. Accá, aam maincé na Kuranore no buzé de, buzí no farer. Moloi ókkolor uore ki laanot óiye de, moloi ókkolor uore ki gozob óiye de. Edún moloi asé. Macállah, bana modorasar sañda goríbolla Saudi Arobor mazé edún moloi lot fai. Bangladecor mazé taráttu modorasa gora foredde. Fuaindolla Kuran lagedde. Mosjidor mazé de asé de, fakka gora foredde yián tarár dece óiye de. Modorasa fakka gora foredde. Laanatullahi alal kazibin. Gozob tarár uore. Zedún moloi de asé bana Saudi Arobor mazé húranot fore. Sañda goitte aiyé de. Aam maincé na Kuranore no buzé. Inore de asé de tuaiyore dóri ainte deri lager. Moloi ókkole Kuran foijjé hoódde ni, ítara moloi hoódde ni. Hítara nize nize hoódde ni, añára moloi, añára na moloi hoi faijjum. Añára na Kuranor maáni hoi faijjum. Añára eto bosór fonná foijjí. Kuranor mazé hotá ziín no hoó, híin tará ezahar gore. Kuran motab de asé de, maincóre de asé de, honó ekká de amolor mazé aníbolla tará kucíc no gore. Laánot ókkol. Hé? Bana moloi, Molana Mustak sáb ezzon asé de niki Ruáingattú moloi? Hé? E ziyán Ruáinga militeri de asé de, honó mikká dalali no goríyore nizor kuwot ziyán asé dosuri liyare, Allaye kiyólla buli raikké de yíanor kúlasa Allah honikka gorí no do. Súddir biyakkol ókkol. Hé? Nizore nize fonná foijjó buli ore dhikala diba. Ar zone Kuranottú kessú de asé de amol goríbolla buli pablikor hañsé zanai dedde óile, hoó de Kuranor maáni hoi no fare, eén gorí no fare, eto bosór fonná fora fore. Kuranor maáni hoó de, hoó de ókkol tuáñra hoi fari, hoó cúru goró. Beggún duniyair mazé zedún Ruáingar tonzim accíl, beggún dalali goríbolla buli uththíl de. E Ruáingar tonzim eggúa ya. Amire muhtaram zibá Háfez Atullah sábor netrittor mazé, Arkanor mazé asé, zibá thiki asé, ibá honikor dalali no, ibá cerof, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Cerof Allar gulam bonibálla buli, Allar gulam boniyóre ham goródde. Edin ekká de vidiyo lamai diye, ar mazé hoiyó. Hoódde, Ruáinga militeri hoódde ibá, añár uddá no. Añí yó Allar hádem boniyóre, hoódde ham goríddi. Allaré razi goríbolla buli ham goríddi. Eçé kiyé kiyé de asé de, honiye kiyé kiyé de kessú hotá hoilé mottor ítar maa bóinaindóre Giya tuáñra de asé de giyar, uitaré uá hoité corom lage, añár mo Bocíroré. Hé Bocíror gollotor zoriya maáre de galali goró tuáñra. Hítar maáre tuáñra deikkó né? Ekká kúñra farar manúic. Maincóttu fusár gorí sai sai hítar maábar hálot tán. Kintu tuáñrattú zobordos guná no óibo né, toba gorá foribó. Ke hóraf óiye buli tar maáre galali gorón. Yián tuáñra de asé de. Hon hádisor mazé faiyó, hon Kuranor mazé faiyó. Tar maáre de asé kúñrar maincé cúndor gorí deikkére fusár gorí sai sai. Bocíror maáre, Bocílla biçailla kúñrar maincé deikkére fusár gorí sai sai. Tuáñra galali goró de engorí. Añára to, añár nizor maáttinore muhábbot lage biyare. Allah morhum jonnot nosib gorok. Kiyólla héndilla maiyafuain musolmanolla beci dorhar. Musolmanor bútore zodi se maiyafuain muúmenot dóile Allah beci kúci. Kiyólla maiyafua híbar zoriya, híbar átor haindá, híbar de asé zuban, híbar de asé de fordar zoriya duniyar mazé beci de asé de kiyó? Maincólla bálai ókkol no sóro. Uggúa maiyafua zodi muúmenot dóile íbar rañdá hozone hábar lage tuáñrattú. Maiyafuaindór muúmini beci dorhar. Tuáñra ze Bocíllar maáre galali goró, Allah jonnot nosib gorok táile. Bocíllar maáre kúñrar maincóre cúndor gorí deikkére fusár gorí só sai. Héndilla maincóre galali gorá cúru goró. Tuáñra nize yó hoó de ki, ARSA sapotár hongó. Bocíllare fúñdottú gas gólai dógiyé na, honó berazi nái ain. Te hétolla ó báiyain, iín hodún ohoman laiyóre hoó za de, beggún dinor hélaf de hétolla. Añára de asé de Allar nobir hélaf gorí de hétolla. Toi zibár zoriya Allaye de asé de Arkanor mazé kessú no kessú hámaka goríbo de yían foman asé, montor híbar kessú sapotaror zoriya híbattú sáza buk gorá foré. Hín añára ze guccá óuk goi, añáre lal mari dógoi, hó mari dógoi, añí honíkore suri no diyum. Zetún foijjonto mittú no ói, etún duniyaittú hók hotá hoiyóre moriyum, etún foijjonto hókor uore tákiyum. Héçe zodi añárar amire muhtarom gollot goródde óile, híyan to hajiri no né, hámaka híyan gollot. Kiyólla gollot híyanore etodin baade aiyóre sóiyir uore ainto saidde óileyo beci mehénnot gorá foribó. Kiyá? Ziyán niki age Ruáingga pablikore kontrol goríbolla inún no bana. Ruáingga pablikore zibá ze zagat asé, hé zagar mazé kontrol goríbolla bóli inún no bana. Zattú ze mone hán goijjé, ze mone hán háiye, ze mone hán loiye, ze mone hán hoiye. Hétolla beggúlun sáñza de asé de, Ruáingga tonzimottú sáñza buk gorá foijjé. Te eddúr óile buzí faijjó bóli acá gorí, akhiru dawana alhamdulillah.